Hai, pecinta kucing. Pernahkah kamu mendengar kucingmu mendengkur saat tidur? Pertama, mendengkur adalah tanda kucing merasa nyaman dan aman. Ketika mereka merasa santai, mereka cenderung mendengkur lebih sering. Kedua, mendengkur juga berfungsi sebagai mekanisme penyembuhan. Getaran dari dengkura dapat membantu mengurangi stres dan mempercepat pemulihan tubuh. Ketiga, kucing mendengkur saat tidur karena mereka memasuki fase tidur yang dalam. Ini adalah saat tubuh mereka benar-benar beristirahat dan memperbarui diri. Jadi, jika kucingmu mendengkur saat tidur, itu tanda mereka bahagia dan sehat. Nikmati momen damai ini dan biarkan mereka beristirahat dengan tenang.